Mob raum tuag lim ntshav, lub raum abcès los yog raum xu xum ua rau raum muaj pob zeb taub txuab los yog hais tias ua hauj lwm lim tsis tau khoom noj khoom haus zoo lawm. Yog cov niam cov txiv kwv tij phooj ywg Hmoob nej ho mob txog lub raum li no los tau ntev ntev lawm, nej ho lim ntshav ua niaj ua xyoo xwb, pab tsis tau lub raum zoo tu qab los yog nrhiav tshuaj kuab tshuaj ntsuab ntau ntau yam los pab kho los kuj tsis ntxim tsis zoo rau nej cev li thiab. Kuv muaj txog ib tug noj vaj taj kas tshuaj uas zoo tshaj plaws, yog ib tug tshuaj los pab kho tau txoj kev mob raum no kom zoo tu qab thiab txhob tau mus lim ntshav kho ntau ntau xyoo rau nej. Cov tshuaj ntawm no yog ib co tshuaj kho tau cov niam cov txiv phooj ywg Hmoob coob los lawm, kuv thiaj los nej nam qhia txog tus tshuaj no kho rau nej txhua leej txhua tus uas nej tab tom meem txom txog txoj kev mob raum no. Txoj kev mob raum no kuv los tham hais tias muaj a kas mus li cas thiab. Txoj kev mob raum no thaum koj mob lawm yuav ua a kas tshwm sim rau koj hnov mob ob sab tsag ntawm no tshwm rau nrab qaum thiab nws yuav ua rau koj mob mob qhov no tshwm rau nrab qaum ua rau mob tas zog rau koj, mob ntsim ntxhe los yog mob rau nkaus dab tsi nkaug hauv tuaj li, pw tsis tsaug zog, noj tsis qab tej thiab. Koj lub raum no nws muaj a kas tshwm rau koj hnov uas tso zis heev tshaj puag koj tib yav tag los, tso zis tas li tas li vim lub raum ua hauj lwm tas li ces lub raum nws xa cov zis ntawd mus xab mem na yom, ces nws yuav koj tso zis los tso tas li tab sis mas nws tso zis yuav tsis tau ntau thiab nws tso tau me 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 tawm tuaj xwb. Los yog cov zis ntawd yuav tawm cov zis liab liab, cov zis daj daj uas tsw tsw phem kawg nkaus tuaj rau koj hnov tau hub xwm li ntawd. Los yog hais tias yuav muaj a kas tshwm rau koj uas o phias sab tiv tshav kub tsis tau, ua hauj lwm tsis tau, hnov sab sab nkees nkees xav so xav nyob nkaus xwb yom. Los yog ua rau koj tsis qab los noj dab tsi li yom, koj kuj npua a has los yog rhuav zaub rhuav mov ntau yam rau koj lub cev, koj kuj tsis xav noj dab tsi rau koj lub cev tej, yuav muaj a kas tshwm sim ib txhia kuj yuav ua li ntawd. Los yog hais tias ua rau koj noj ub no mus lawm los yuav lim tsis tau zoo, yuav nyuaj nyuaj yom, ua rau nws yuav muaj kev o phob vog, ua rau ntev mus no ces koj tej tes tej taw nws yuav o, nws yuav xa tej dej ntawd lim tsis tau tej dej khoom noj khoom haus ntawd mus poob rau tawm rooj no ces xa mus rau koj tej taw tej tes no ces nws yuav muaj kev phob vog o, cov dej ntawd nws yuav poob mus tej tes tej taw yuav o o loj loj tshaj plaws li. Ces cov mob phob phob vog ces yog vim li ntawd na. Ces nws yuav muaj ob peb yam ntau ntau tsav yam yom. Mob txog lub raum li no nej ho kho kho tshuaj ntau yam los ho tias lim ntshav tas li rau nej xwb, nej ho kho tsis tau nej tus mob no zoo tus qab li, doctor kuj tsis muaj kev pab rau nej. Kuv ntseeg tau hais tias peb tus tshuaj ntawm no yog ib tug yuav pab rau nej txoj kev mob raum no kom txhob tau kho ntxiv thiab kuj yog ib tug tshuaj uas zoo kawg nkaus na yom, ib tug tshuaj tsim los rau sab txawv teb chaws los yog teb chaws Amelikas los na. Nws yog ib tug tshuaj tsim los ntawm uas 50 tawm lub paj thiaj los muaj kev vib tsais soj ntsuam tau tus kuab tshuaj no. Nws muaj xas a has, cod amino enzyme los tias cov uas vitamin ntau tsav ntau yam tshaj plaws mus hauj lwm rau yus lub caj cev. Nws muaj los 280 yam tshuaj nyob rau hauv ib ntsiav tshuaj thiab, ces nws yog tsim los ntawm cov lab on ken xom dog maib uas cov tshuaj tus phub tus txiv tshuaj uas nws zoo tshaj plaws los, ces lawv tau muaj kev vib tsais tau cov tshuaj no los yog ib tug tshuaj kho tau lab dab xiaus thiab mus pab rau cov txoj ntshav, nws nkag tau ntshav rau cov xiaus pab rau yus lub cev tau zoo heev. Ces nws yog tus tshuaj xam maj mus kho tau lab npov xwb ntawm yus tej xiaus nws xwb lawm, los yog tias lab npov ntshav uas nws muaj kev ua hauj lwm tsis tau zoo lawm, los yog tias ntshav qhov ntshav nyeem ntshav tuag, nws mus ntaus tej ntawd tawm ntaus tej kab mob phem no yom, nws yog ib tug tshuaj uas kho tau zoo kawg nkaus li no. Ces nws muaj peev xwm kho tau tus mob no yam zoo tau na. Ces leej twg mob txog raum li ntawm no, xav paub txog tshuaj kho kom lais lab iaj dua no thiab xav tau tshuaj kho no ces hu xov tooj rau kuv tau txhua sij hawm yom, kuv txaus siab pw xam qhia tau tus tshuaj pab rau nej txhua leej txhua tus. Kuv yog ib tug kws tshuaj qhia tshuaj kho txhua leej txhua tus. Kuv los ntsib peb li no xwb.